Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Суд улэ кыскемын Вотка ёросын улӥсь воргорон квартираосты таламез понна. Та дырлы соин герӟаськем 14 йыружъёс шараямын. Школьникъёслэн огъя Россия олимпиадазылэн улосвыл люкетэз кутскиз. Туннэ Ижкарысь 25 номеро лицейын француз кылъя вожвылъяськон ортчиз. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтысьтыз табере шедьтыны луоз СССР-ысь кун телерадиолэн фондаз утиськем «Вашкала удмурт» передачаосты. Элькунмы сизьыметӥзэ ини Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестивалез ортчытыны дасяське. Мастер-классъёс, квестъёс, вожвылъяськонъёс мыно ини. Суд улэ кыскемын Вотка ёросын улӥсь воргорон квартираосты таламез понна. Та дырлы соин герӟаськем 14 йыружъёс шараямын. Уголовной ужъя эскеронъёс возьматӥзы: воргорон риэлтор ужен выре вылэм. Юри утчам юонэ чӧлскем но коммунальной тыриськонъёсы люкаськем муртъёсты. Соослы курыт юон дэмласа квартираоссэс вузаны, ЖКХ понна тыриськонъёссэс пытсаны но мукет улон инты басьтыны оскытылэм. Ужкагазъёссэс ас вылаз гожтылӥз. Сьӧд ужзэ быдэстэм бераз коньдонэз адямиослы ӧз берыкты, озьы соос улон сэректэк кылизы. Обвиняемый по данному уголовному делу вину не признаёт, показаний не даёт, но в ходе рассмотрения материалов проверки, когда заявители обращались, он ссылался на то, что с ними сделка была заключена, они участвовали сами. Деньги, если не участвовали сами, то деньги передавались им. Озьы адямиосты пӧяса, воргорон квартираосты 10 миллион манет тыр вузаса аслыз капыртэм. Та учыръя уж суд улэ келямын ни. Риэлтор, сьӧд риэлтор 10 арлы пытсэт сьӧры пуксьыны быгатоз. Нош Ижкарысь эмчи 2 миллион манетлэсь трос уксёзэ мошенникъёслы сётӥз. Асьсэды банкын ужасьёс, бӧрысь полициын ужасьёс шуыса, сое жингыртылонъёсын ёртыны кутскизы. Нылкышнолы ивортӥзы, со вылэ кин ке кредитъёс басьтэ шуыса. Со улсын мошенникъёс тодыны выризы карточкаезлэсь пусъёссэ. Йыртэмасьёс сокем оскытӥзы, эмчи кредитъёс басьтӥз но соослы сётӥз. Нош аслэсьтыз 50 сюрс манетсэ резервной счётэ келяз. Валатскыса гинэ нылкышно полицие вазиськиз. Выль ар шулдыръяськонъёс дыръя 30 улосчиосмы таӵе амалъёсъя уксёзэс ыштӥзы. Полициын ужасьёс ало: банкысь шуыса жингыртылонъёслы оскыны, карталэсь парольёссэ но кодъёссэ вераны уг яра. Школьникъёслэн огъя Россия олимпиадазылэн улосвыл люкетэз кутскиз Ижкарын. Со 25-тӥ тулыспалозь кыстӥськоз. Отчы элькунысьтымы 1200 пиналъёс пырисько. Со сярысь дышетонъя но наукая элькун министерстволэн пресс-службаез ивортэ. Туннэ вожвылъяськонлэн нырысетӥ нуналаз Ижкарысь 25 номеро лицейын француз кылъя олимпиада мынэ. Сое сётыны 16 пиналъёс люкаськизы. Ваньмыз ЕГЭ-ын кадь. Огъя пиналъёс 24 тодметъёсъя асьсэды эскерозы. Тужгес но трос мылкыд карисьёс, нош со 170 нылпиос, математикаез быръизы. Собере мыно физика, технология, физкультура, быдэн 70 адями. Арысь аре школьникъёслэн быгатонлыкъёссы шумпотто, шуо министерствоын. В позапрошлом году у нас было третье место, в прошлом году это пятое место. И поэтому мы считаем, что у нас действительно много одарённых ребят и квалифицированных педагогов, которые готовят их на вот такой уровень. Трос баллъёс люкало асьме пиналъёс математика, информатика, биология, география, экономика тодметъёсъя. Ӟеч быгатонлыкъёссы Россилэн огазеям командаеныз ӵош калыккуспо олимпиадае пырисько. Та дыре элькунамы визьмо нылпиосты шараян но соослы юрттэт сётон понна кат дасяське. Со луонлык сётоз пиналъёсын нимаз ужан радлык кылдытыны. Озьы ик соослэсь дышетӥсьёссэс усто ужамзы понна коньдонэн пусйыны. 2021-тӥ арын Удмуртиын «Демография» йӧскалык ӵектос улсын 1400 интылы 14 нылпи садъёс пуктозы. Со сярысь Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн пресс-службазы ивортэ. Нылпи садъёс Ижын но Вотка карын сяна Дэбесын, Каракулиноын, Кезын, Кизнерын ӝутӥськозы. Собере Балезино ёросысь Вӧёгуртын, Сарапул ёросысь Шевыръяловоын, Дэри ёросысь Хохрякиын, Лудорвайын, Пӧсьтолын, Люкшудьяын но Юськиын. Озьы ик йӧскалык ӵектос улсын спортъя огазеяськонъёслы конкурс амалэн спорт тӥрлык но нылпиослы ӵошатсконъёсы дасяськыны коньдонэн юрттэт висъялозы. ГТО куронъёсты сётонъя кык выль площадкаос кылдозы. Удмуртиын ортчем арня вискын ОРВИен 6000 мурт черлаз. Со сярысь ивортэ Роспотребнадзорлэн управлениезлэн пресс-службаез. Пуэдэн висьыны усемъёс пӧлын 2,5 сюрсэз 14 аресозь нылпиос. Трос висисьёс пусъемын укмыс ёросъёсын: Дэбес, Юкаменск, Грак, Кизнер, Пичи Пурга, Алнаш, Шаркан, Эгра но Сьӧлта. Ижкарын ортчем арня вискын 3,5 сюрс пала мурт эмчиос доры вазиськиз. Огъя учконо ке, вӧлмемын риновирусъёс, грипп туннэлы лабораториын шараямын ӧвӧл на. Федерал но элькун бюджетъёсысь ог 50 миллион манет пала уксё висъямын шаерысьтымы дуно куо пӧйшуръёсты вордӥсь фермаосты утён понна. Вераськон мынэ Кизнерысь но Можгалась чайы, норка будэтӥсь фермаос сярысь. Тодады вайто, шуркынмон толэзе коронавирус вӧлмон сэрен пӧртэм интыосын чайёсты быдтылыны кутскизы. Нош асьмелэнъёссэ ум исалэ, шуиз гурт возёсъя элькун министр Ольга Абрамова. Кизнерысь но Можгаысь зверофермаос ӟеч выжы уськытонъя элькунмылы пайда луо. Соин соослэсь ужзэс азьланьтыны кулэ, мумы пӧйшуръёслэсь лыдзэс возёно. Висъям уксё пандемиен сэрен чайы кулы кулэяськон усемен ыштонъёсты вормыны юрттоз. Та дыре кык фермаосын 3700 мумы чайёс лыдъясько. Субсидия дыраз вуиз, куазь но юрттэ, шуо шуба вурыны пӧйшуръёсты будэтӥсьёс. Пудо, животной ик кылиз, маточное поголовье кельтэмын, ужаськом, ну, юрттэт как раз вовремя, должникъёсмы сиёнъёсты должны вал, соосты ми тырим. Возьматоз рынок, куазь туэ тани как раз милемлы ужа, шуом, кезьытъёс сыло, шӧдӥське, басьяськисьёс тоже просто басьто шуыса, потому что монэн тоже расчёт лэсьто уже, кинъёс ке вуро шубаосты. Ижкарын кузётэм калтыртӥсь пуныосты но кочышъёсты кутылозы. 2021-тӥ арлы 1,5 миллион манетлы контракт гожтэмын коммерци луисьтэм огазеяськонэн. Ар ӵоже ӧнерчиос пуныосты, кочышъёсты кутылозы но приютэ интыялозы. Отын ини соосты вакцинаци, стерилизаци но маркирование пыр поттозы. Кулэ ке, эмъялозы. Та ужъёсты быдэстэм бере пуны-кочышлы кузё утчалозы, ӧз шеде ке, выльысь эрике лэзёно луозы. Вераны кулэ, таӵе амалъя Ижкар ар ӵоже ужа ини. Катъя ыбылыны лэземын ӧвӧл уго, со понна кыл кутон улэ кыскыны быгато. Ижкарын кузётэм пуныос, кочышъёс сярысь ивортон экранэ поттэм телефон номеръя жингыртыса кельтыны луэ. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтысьтыз табере шедьтыны луоз СССР-ысь кун телерадиолэн фондаз утиськись вашкала удмурт передачаосты. Светлана Добрякова учкиз ни сайтэ интыям нырысетӥ очеркез. Тулысо уже шурсеры, мынӥсько мон тулыс возь кузя, мынэге югтоди льӧмпуысь шуныт сяськазэ нош пӧзя. Аслэсьтыз кылбурзэ лыдӟе Удмурт АССР-ысь калык кылбурчи Степан Широбоков. Со сярысь вордӥськем шаермес кырӟась телепередача эфире потӥз 1979-тӥ арын. Сьӧдо тӧдьыё плёнка вылэ. 1956-тӥ арын Ижкарын телестудия усьтӥськемен эфире потылӥзы трос гинэ телеконцертъёс, телефильмъёс, телеспектакльёс, вазкарчиосын возьматонъёс, нылпи программаос. Табере унозэ соосты учкыны луоз «Мынам Удмуртилэн» нимлыко сайтысьтыз. Тани таиз Степан Широбоков сярысь передача интыямын ини. Трос аръёс ӵоже вераськонъёс мынӥзы ини пӧртэм министерствоосын, ведомствоосын, кенешонъёс Россия Федерациын но улэмын вал, но, жаляса вераны луэ, та вакытозь ужпум интыысьтыз ӧз вырӟылы, и туннэ шумпотымон, та ужпум интыысьтыз вырӟиз, луонлык кылдытэмын луоз вань мылкыд карисьёслы асьме мерлыко ватӥсьёсмы пыр та ужъёсты адӟыны. «Удмурт кенеш» огазеяськон трос пол ӝутылӥз ужпумез. Удмурт калыклэн кылёсбураз пырем удмурт передачаосты улосчиосмы эрико учкыны мед быгатозы, соосты «Удмуртия» телеканал пыр возьматоно шуыса. Удмурт кивалтэт но йӧскалык политикая министерство юрттэмен шаермылэн 100 ар тырмонэз улсын та ужпумез сэрттыны-пертчыны луиз. Нырысь ик малпамы, умой луысал басьтыны сыӵе 60-тӥ, 80-тӥ аръёсы кылдытэм телепередачаосты. Малпаськом, со туж сыӵе тунсыко уж луыны кулэ, но асьмелы выль сямен, мукет сямен усьтоз тодмо тодосчиосмес, крезьгуро удысын ужасьёсты. Кылзыны но учкыны луоз Герман Титовез, пушнер веник кертон сярысь маскаръяськонэз но шаермылэн зарни шыкысаз пырем трос мукет возьматонъёсты. Азьпалан бадӟым уж. Нырысь архив материалъёсты цифрае выжтоно, собере сайтэ интыяно. Уж ортчем ар пумын мытэмын, матысь дыре со азьланьтӥськоз. Светлана Добрякова, «Иворъёс». Вареник, равиоли, вонтоны, манты, хинкали, нош милям пельнянь. Пӧртэм калыкъёс пӧртэм сямен верало но пӧрало та ческыт сиёнэз. Шаерамы ортчись Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль туэ сизьыметӥзэ радъяське. Со улсын пӧртэм мастер-классъёс, квестъёс, вожвылъяськонъёс мыно ини. Вероника Ваулина тодэ, маин туэ тунсыко луоз Пельнянь-фест. Можете несколько пельмешков нарисовать. Не забудьте, они у нас сказочные, живые, у них глазки есть, ручки, ножки. Да, конечно. Ижкарысь 12 номеро нылпи садын покчиос улэп пельнянь суредало. Соос Пельнянь-фест улсын ортчись «Ческыт выжыкыл» нимо конкурсэ пырисько. Суред вӧзы ватсано на та сиён сярысь малпам выжыкылзэс. Кызьы пельнянь выль арзэ пумитаз, котыраз уно эшъёс люказ. Пельнянь — со удмуртъёслэн сиёнзы. Нылпиос туж тунсыкъясько пельнянь сярысь. Ми нылпиосын выжыкыл но малпам пельнянь сярысь. Нылпиос туж чебер суредъёс суредазы. Табере ми соосын пичияк выставка-адӟытон лэсьтом. А мед адӟозы мукет нылпиос но, анай-атайёс. Это вот пельмешки. Тут пляшут. Вот ёлочка, вот салюты везде, вот бенгальские огни держат они в руках, а вот снег. Сегодня будем мы лепить из сушёных грибов и квашеной деревенской капусты. Плюс туда лук добавляется. Репчатый добавляется. Нош Кез ёросын удмурт сиёнъёсъя мастер-классъёс ортчо. «Ческыт сюрес» — тазьы нимаське Пельмен-фест улсын радъяськись мукетыз ужрад. Та аспӧртэм квестын шаерысьтымы 12 тунсыко интыосын тодматскыны луэ. Озьы ик удмурт сиёнъёслэн рецептъёсынызы. «Живица» этногиетын тодмато, кызьы вашкала дыръя куто вылэм пельнянь. Туэ тани та праздникмы сӥземын удмурт сиёнъёслы. Со туж шумпотытэ, малы ке шуоно, милям малпанъёсамы вань, мед со удмурт шӧм пыроз удмурт кафеосы, удмурт ресторанъёсы, мед асьме калыкмы быгатоз удмурт сиёнъёсты веръяны. Пельняньлы сӥзем фестиваль улсын уно онлайн ужрадъёс но ортчозы, нош валтӥсез бадӟым праздник 13-тӥ тулыспалэ Ижкарын ортчоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош Глаз ёросын батыръёслы сӥзем берпуметӥ стеллазэс интыязы. Со табере сылэ Глазов но Балезино ёросъёс вискын. Мукетъёсыз куинь батыръёс сыло Яр, Красногорск но Юкаменск ёросъёсы мынон сюресъёс вылын. Батыръёсын стеллаос кылдытыны малпанзы глазовъёслэн вордӥськиз «Глаз музъем», «Дондырлэн музъемез» проектэн ӵош. Та ӵектослэсь коньдонэн люкетсэ элькунлэн дауръем юбилеез улсын сюрес пусъёсты воштон чотын ас вылаз басьтӥз сюрес возёсъя но транспортъя элькун министерство. Ёрос кивалтӥсьёс шуо, со Донды батыр но солэн пиосыз Идна но Весья. Мед соос утёзы ёроссэс, кусыпъёсмес, верало улӥсьёс. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.